Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib sawv daws. Ntawm no yog teb chaws Nkws Ris Yas Av Me na, teb chaws Zas Vais na. Ua tsob ntoo no yog Nuv Nim sav. Nuv Nim tsob, txiv Nuv Nim no mas zoo tshuaj ntau yam tshaj plaws li na. Teb chaws no mas tsawb mas zoo zoo, cuag dab tsi nyuag tsawb nyuag muaj phaub. Teb chaws zoo nkaus li teb chaws Nplog zoo nkaus, tseem zoo nkauj tshaj Nplog teb na. Nyob rau teb chaws no mas Nplog teb piv tsis tau puas yog. Teb chaws no mas no ua nyob ntawm tus neeg nws muaj nws lub laj lim tswv yim plab plaws, nws xav npauj nws lub vaj lub tsev kom zoo zoo cuag tsev huab tais los yeej tau ho. Tus ho npauj tha mab das yus nyob xwb los yeej tau. Tus yuav npauj lub kom zoo es dog dig es kom nyob tau xwb, nag los txhob ntub, av los tshav los tshav tsis kub los kuj ua tau ib yam ntawd, rau qhov tej nom tej tswv lawv tsis txwv tsis txiav. Tus yuav ua li cas nyob los nyias yeej ua nyias lub siab na, tsis zoo li Meskas teb. Koj yuav ua vaj ua tsev luag yuav tsum tso tus neeg es txawj npaum li cas los luag tsis pub ua, luag tso tus neeg uas nws kawm tiav los ua vaj ua tsev xwb na. Es npauj cov vaj tsev mas kom zoo ib yam nkaus xwb. Teb chaws no koj yuav ua koj lub tsev pob zeb los tau, koj yuav ua tsev ib tshooj ob tshooj es xov ntoo xwb los yeej tau li na. Ces cov es dai tej lub nyob rau ntawm es ntug ntawd no ces cov ntawd ces yog ua lub a yees na, ib yam lub dawb dawb na no lub a yees na. Ziab khaub ncaws zom zaws hauv tsev xwb, lawv sawv daws yeej muaj lub ntxhua khaub ncaws na, tiam sis lawv tsis siv lub ziab xwb vim tias teb chaws no sov sov ces tsis ziab. Nim no pauj no lub yog lub no los tsis yog ne? Lub peb nyuam qhuav rau plaws tod lawm. Lub pom lub cua txias. Lub muaj lub cua txias ntawd yog pauj no lub los. Peb los sai sai ces peb tsis mus saib tus muam no na thiab tus yawm yij na. Ces no ua rov qab lawm, rov qab rau Zos Vais ces twb yog rov qab mus vaj mus tsev rau Meskas teb. Los ncig saib nej lub zos no na, xyoob zoo nkauj tas tas. Teb chaws no mas yog tias yuav lob tshuaj mas teb chaws no mas thiaj muaj tshuaj, ho teb chaws Nplog ces muaj tshuaj tiam sis mas tib neeg cov laus ces muab tej tshuaj sau mus siv tas lawm ces nyob rau teb chaws Nplog ces ntshe yuav tsis muaj tshuaj npaum teb chaws no. Yog cov laus uas paub paub tshuaj tuaj nyob teb chaws no ntshe yuav paub heev, tiam sis mas hais rau nej hais tias nqa tsis tau los mus na, nyuag txiv hmab txiv ntoo nyuag tshuaj tej ces nqa tsis tau na. Lub tsev pem no leej twg lub ua tau zoo kawg nkaus li na yom. Khiav mus nyob pem tus ntxhais nyob. Ua laib zoo kawg na. Koj yuav ua lub tsev siab siab li no los koj yeej ua tau, koj yuav ua lub qis qis xwb los yeej tau. No yog txiv Vaj Lauj tus cua los? Tus ntxhais twb tais npauj los? Nws tus nyob ntawm txiv Vam Lauj ib sab ntawd. Nws tus txiv yawg twb nyob tau vam meej kawg ne, cas nkawd ob niam txiv los ua hauj lwm dai niam tais yawm txiv tuaj tsev, nyob dai niam tais yawm txiv tuaj tsev xwb no. Nrog nej pog txiv yawg nyob ntawm no nrog lawv ua liaj ua teb, nkawd tias nkawd tsis muaj av ua teb no ne. Nyob tom zos Vais mas tej zaum nkawd tsis muaj yom, tiam sis tom no muaj yom. Ub, nej mas tshuav liaj teb tshuav nrog tsuag ntau yom yawg laus yom. Nej teb chaws no mas xis nyob kawg, nyob ywj siab na teb chaws no. Cov laus ces nyob hauv vaj hauv tsev ces tsis yog nyob kaw qhov rooj nti li tim Meskas teb na. Nyob ib yam nkaus li. Ua nej tuaj da dej no ntag. Ub, tab sis los nag dhau mas dej daj kub xwb yom. Ub, xyoob lov los rau ntawm kev yom. Nej teb chaws no mas xis nyob kawg yawg laus, laus lawm yog tseem ua tau. Tsoom saib, txoj kev tim no yog lub zos nyob puag tim no, Kas Kaus nyob tim no, ces los tim Kas Kaus no los txoj kev no lug nram qab no, ces Los no ces mam rov qab ua kauj rau mus no rau pem lawm. Teb chaws no mas ua roob ua hav ces thaij ces nws zoo li ntawm no yog. No yog lawv tej liaj teb na. Lawv tuaj muab liaj teb nrau, muaj kab los me na? Muaj ntsaus los? Muab liaj teb nrau ua kev li no, tsav kiag mus hauv no thiab ua kwj ua pav li no ces lawv tau nyiaj na, ces lawv tau nyiaj los ntawm qhov kev ua liaj ua teb li no. Ces lawv ho tau nyiaj los ntawm ib qho uas muab yus tej txhia laj txhia xwm coj mus muag li no thiab. Mas teb chaws no mas lawv kuj tau nyiaj ob peb qho thiab lauj, yog koj nquag koj ua liaj ua teb na. Tiam sis tshav kub kawg na, 12 lub hlis yog ib lub caij nyoog xwb. Ces peb tsav tsheb tod ces los tshwm tom no ces mam rov qab lem no rov qab rau tod. Ua yog, teb chaws no mas txiv lwm tsib dai pawg lug ntawm qab ke no ces daum dub, lwm tsib loj tas tas. Lwm tsib mas tseem dai cuag no xwb ces muaj phaub los lwm tsib los tej ntawd cuag li ces Fab Kis dub ces lawv tsis ua na yom, ces lawv tuaj mus de muaj phaub, de txiv lwm tsib noj li ntawd na. Ces kuv de lub no seb puas qab na, es nej nrog kuv noj ua ke os. Tsoom saib, thov de lub lwm tsib noj lawm na. Ntxim qab tas tas, muaj kua kawg. Teb chaws zoo nkauj tag tag, teb chaws nkawd yas. Qhov tom no es zoo nkaus li cov huab tom no, qhia nej tias yog es pa taws na, nws yog huab xwb na. Ntawm no pom rau pog nram kwj ha lawm. Muaj xyoob nyob hauv tej no thiab. Zoo ib yam li teb chaws tim ub ces yus lov ntsaug xyoob ua noj lawm. Yawg laus, nej lub zos nyob rau thaj tsam twg? Sab rov tom no los? Lub roob me ntawm no ntis nej lub zos Kas Kaum los? Txoj kev los kiag ntawm ib sab taw roob ho tim tej no ces lawv tej liaj teb tiag. Ces yim es Hmoob nyob ntawm no ces ntsia ntsoov puag tim nej lub zos lawm yog. Ntawm no yog ib yim kwv tij Hmoob, Hmoob Tsab tsev nyob nram no ces ntawm no yog lub lab a has noj mov na. Ces lawv tsuas qhib hnub vas thiv xwb, ho hnub vas xaum ces yog leej twg tuaj noj ces hu xov tooj tuaj teem ces lawv mam qhib ua rau noj. Ho dua li ces lawv kuj ua liaj ua teb thiab. Xis nyob kawg thiab nyob tau es kaj siab kawg. Pem no yog txoj kev na, pem no yog txoj kev. Txoj kev no ces los tom no Kas Kaum, ces lem los txoj kev tom no los mus li no ces yuav los mus lawm tom zos Vais. Yog los nkag tsheb peb mus. Tej no xis xis nyob li, txhob lam nyob tej no los mus tsev os. Tim no huab sawv hav tim no. Zoo nkauj tiag, tej tauv huab no zoo ib yam li pa taws. Ub, cas tsw tsw pa taws tsw qab kawg li thiab. Tej zaum ntshe lawv rauv taws ntawm tsev. Ub, teb zoo nkauj tas tas, lawv tej liaj teb. Nej pom lwm tsib os, lwm tsib mas liab ploog saum ntoo xwb. Zoo nkauj tas tas. Tav tsheb nce toj. Cov huab es pw ntawm kev no mas ub zoo nkauj tas tas li thiab yog. Kev nkhaus tas li, yawg laus nej mas tsav tsheb keej kawg. Nej tsav tsav kam ib txwm li nej thiaj tsav tau kev nkhaus nkhaus thiab. Kev me me no mas ub tsis muaj peev xwm tsav li os. Keej kawg li nej na. Yog tias cov neeg quj quj tsheb mas ntuav tau thiab. Tib neeg tej vaj tsev ces yeej nyob ntawm tej ntug kev thiab. Xis nyob kawg nkaus li teb chaws no, yog tias koj los es npaj siab tias yuav los mus khwv noj khwv haus ua liaj ua teb, lub teb chaws no yog ib lub teb chaws zoo heev, vim 12 lub hlis no yog ib lub caij nyoog xwb. Yuav cog lub sij hawm twg, yuav sau lub sij hawm twg los tau. Nplej ces Yog ib cim hlais peb cim na. Yog lawv tej ntug kev. Lub tuam txhab. Lawv lim tus dej qias neeg daj daj ntawd mus rau tom Cayenne, mus rau tom zos Huais. Cayenne. Lim tus dej daj rhuv ntawd ntag. Tiam sis lawv tso tshuaj rau thiab lawv muab lim tau ces zoo lawm yom. Tej vaj tsev no ces yus nyiag ua thiab yus nyiag xauj neeg nyob tsis muaj ntaub ntawv, nom tswv hais tsis tau li no yog. Koj thaiv kiag qhov av loj no ces koj nyob no ces. Cov no leej twg? Cov me nyuam.